Güneş burada batıyor, burada yapalım manzarayla. Evdeki artık şeyle yapacağız. Tornavidalarla. Uçuma bakın. Şu an yine iyi hali. Bu masa terastaki tersiyle. Mutfaktaki bar masasının markasının aynısı. Bu hiçbir işbirliği, hiçbir şey yok. Ben de normal bir şekilde aldım ama çok beğendim. Bu nasıl çıkar hiç bilmiyorum ve kaç gündür biz de bir türlü açamıyoruz. Açacağız, kuracağız, vaktimiz yok. Ama şükür bugün yapacağız. Terası biraz batıracağız gibi. Ama yine de burada yapmak istiyorum. Çünkü birazdan gün batımı olacak. Ve çok güzel gözüküyor. Bu saatlerde burada oturmayı seviyorum. Bir de çok zormuş biliyor musun? Herkes şey diyor. Mesela mutfak masasını kolay demişlerdi. Biz çok zor kurduk. Ay Samet, kesinlikle matkap lazım. Evet. Makyaj masası yapmışlar. Kurulum sırasında ihtiyacımız olan şeyler. Bir kişi, yıldız tornavida, çekiç. Çekiç de lazımmış. Ben kaldırdım. Ve matkap. Seni dövmeyi. Ya gözünü morartmış tamam mı bir yerde, arabada herhangi bir şeyde bilmiyorum. Her gelene diyor ki havam morarttı, havam morarttı. Gerçekten artık şüphelenecekler. Herkese diyorsun ya. Sen yaptın. Sen yaptın deyip durma. Senin dövmeni ki onu gösteriyorum. Sen yaptın deyip durma. Beni sinir. Ben hiçbir şey yapmadım. Ama herkes öyle diyorsun. Ya, telefonu açıyorsun anlıyorum bak. Normalde aşkım diyorsun, hayatım diyorsun. Patron. Hemen diyorum ki bunun kesin yanında biri var yine hava yapıyor. Ne yapıyorsun öyle işçiyiz işte sana patron diyorsun. Hadi o kalk gidiyoruz. Kalk git al diyorum almıyorsun. Nasıl işçisin sen? Karış konum beni ağrıyor ama hiç umurumda değil. Bak bunlar içinin malzemeleri. Ben bunları yaparım. Bunlar dışının malzemeleri. İçinde böyle çok güzel ayrı kısımları var. O çok hoşuma gidiyor. Ya yardım et ya. Bu kadar cüstelisin boşama. Seni koca diye niye aldım ben? Makyaj masasını da aldım. Kendim. Yaparım. Bu zamana kadar sen mi vardın? Gelme bana. Yürüyorum sana doğru. Atarım ki. At bana ne sen saygısız. Niye saygısız olayım be? Saygısızsın. Şerefsiz. Çok yedim ya. Soğuk kahve yapacaksın. Gün batımı başlıyor. Biliyorsun ben gün batımında soğuk kahve içerim. Baban ne dedim gün batımında soğuk kahve içerim. Yok. Bak beni sinir etme kalk. Ne yapacağım? Hadi herkese ben moral. Ya. Havuşku çok güldürüyor ya. Çok? Güldürüyor. Niye güldürmeyeyim mi be? Görüyorsunuz erkeğe şiddet hayır. Dörtlerin etrafına takacağız. Sonra vidası da yaparız bence. Ah be yiğidim, bu kadar kuvvetli olma. Kırma! Lazım olacak. Ne oldu? Beşin nerelerine? Yavrum kaldırıp durma. Başına. Gözüm görmüyor Samet çünkü benim. Hayatım bak, bu arada 5'in ortaya su koyma, başlarını. 2 ile 3 ver yavrum. İki ile 3 şunu verdi, büyükler. Büyükler mi? Tamam. 3 yazıyor. Yes. Bak matkap şart çünkü bunları takacağız. A02 hangisiydi ya bu? Hayır, şunu alayım. Açılıyor ama ya. Bir saniye dur. Bir saniye. Dur. Elimizi bırakma da. Bu evimin manzarası. Tabii daha şu an belli olmuyor. Battı bile. Bu da benim manzaram. Bak. Kucağa alın kendinize. Yorumluyorsunuz. Şakasız. Ben de yaparım.
Yapamam değil. Kocaman dolapları yaptım ama ne gerek var? Bak kocam var yapıyor, yorulmuyorum. Değil mi aslan kocam? Burada bir şey atlamışlar. Onlar atlamıştır hayatım, sen asla atlamışsındır. Gel. Görüyor musun? Samet daha yeni eve geldi. Yani şöyle eve gelmişti ama gidip tıraş olması gerekiyordu. Annemleri görmeye gidiyoruz. En son annemleri düğünde görmüştüm. El öpme faslı var. İstanbul'a gideceğiz ama planımızda aslında bu saatlerde yolda olma, hatta İstanbul'da olma gibi bir plan vardı. Annemlere sürpriz yapacaktık. Aslında şu an yine sürpriz yapıyor oluyoruz. Ama yani biz hep diyorduk ki Samet işten 8'de gelir. Samet saat 12'de geldi gece. 8'de gelir, yola çıkarız, işte 3 falan gibi en geç İstanbul'da olur diyorduk. Ama maalesef öyle olmadı. Direkt yola çıkabilirdik ama bu sefer kocama kıyamam. Yani uykusuz kaldı. Hatta saati 5'e kurmuştu. Ben saati 6'ya aldım. Büyük ihtimalle kalktığında söyleyecek ama bir saat daha uyusun istiyorum. Ha bir saat gitmişiz, ha bir saat geç gitmişiz, ha bir saat erken gitmişiz. Sonuçta yani bu çok önemli değil. Önemli olan sapasağlam gitmemiz. Neyse. Geçen videoda dediğimde şuydu. Geçen videoda gösteremediklerim vardı. Birkaç aldığım vardı. Onları göstereyim diyorum. Hem de şimdi hızlıca valiz hazırladım. Samet uyurken böyle ne koyduğuma dair hiçbir fikrim yok. Çünkü ben gitmeyiz herhalde diyordum en son. Yani en son dedim ki yarın gideriz falan dedim ama gideceğiz diyor. O yüzden hızlıca valizimi hazırladım. Ortalığı birazcık toparladım. Benim bu küçük oda, çalışma odası bayağı bir dağınıktı. Yani pislik içindeydi açıkçası. Kendime enerji çayı yaptım. Ne kadar enerji verir hiç bilmiyorum. Markette öyle yazıyordu. Ben de aldım. Bir umut böyle. Dedim ki herhalde enerji verir. Yani vermesi de uyurum. En fazla bir saat sonra. Çünkü ben de dinleneyim birazcık. Yarın araba sürebilirim. Trafiğe çok çıkmıyorum. Çıkmamaya çalışıyorum. Genelde bu arada ehliyetim var ama trafiğe çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü ehliyetimi 3 yıl önce falan aldım. Ve o zamandan beri de araba kullanmadım. İşte Samet'le bir arada bir kullanıyoruz ama tabii ki araba kullanmayı çok istiyorum. Çünkü araba benim için gerçekten çok çok başka bir hayaldi. O yüzden çok istiyorum ve bu yüzden belki yarın ben de araba sürebilirim. Böyle otobanda falan. Ehliyetim var. Ama çok önceden aldım dediğim gibi. Sorun yaşamam herhalde ya. Hatta siz de biliyorsunuz o dönemleri, eğer izliyorsanız, o zamandan izleyen varsa tek seferde de aldım. Hani hala çok iyi kullandığımı düşünüyorum bence. Çünkü hemen aldım ve ondan sonra bir daha hiç kullanmadım. Ama yarın otobanda böyle sürmeyi düşünüyorum. Neden sürmeyeyim? Şimdi dur, çantamı hazırladım. Kol çantama neler koydum. Yarın diş fırçasını falan alacağım. Hızlıca kahvaltı yaparız diye şimdi hazırladım tost. Onları hemen tosta basacağım yarın. Neyse ben size aldıklarını göstereyim. Diğer videoda kilo aldığımı yazanlar olmuş. Bak sizin kafanızı kırarım. Çok ciddiyim. Bu benim sorunum. Sizin sorununuz değil. Verilir. Çünkü bu günleri bir daha yaşamayacağımı çok iyi biliyorum. Özellikle de bazı şeyler başıma geldikten sonra, yani babamla ilgili olsun, ailemle ilgili olsun, kendimle ilgili olsun ve dedim ki yok ya hani dünü bir daha yaşayabiliyor muyuz, yaşayamıyoruz. Tabii ki de bak çok ciddi söylüyorum, bütün kalbimle söylüyorum. Kilo vermeyi çok çok istiyorum ve vereceğimi de biliyorum. İstediğim kilo ulaşacağımı da biliyorum ama şu düğünden bu yana tam bir yeni evli oldum ve bence yeni evli olanların 10'da 9,5 kilo alıyor. Çünkü Samet de çok kilo aldı. Ben de çok kilo aldım. Geçen Westpool'a falan gittik. English Home'a da gittik ama English Home'dan poşet almadım. Çünkü boşa para vermek istemedim. Zaten bu vardı elimde. Arkadaki çantayı da ayarlamam lazım çünkü içerisinde bilgisayarıma dair bir şeyler var. Onları da İstanbul'a götüreceğim. Edit yapıyorum. Kına ev videomun editini yapıyorum. Büyük ihtimalle bu videodan önce izlemiş olacaksınız. Hatta bu videodan önce balayı falan da izlersiniz, düğünü de izlersiniz ama bunu da çekmek istedim. İstanbul'da editler miyim bilmiyorum çünkü 2 gün kalacağız ailemin yanında. Ama bilgisayarımı götürmem lazım. Kamerada oldukça kameradan bilgisayara atıyorum. Westpool'dan çok bir şey almadım, onu göstermeyeceğim. Ama size böyle bazılarınızın gereksiz bulacağı şeyleri göstereceğim. Ben sunum yapmayı, özellikle sunumlarda böyle renkli renkli şeyler, reçeteler, bezler vesaire artık neyse kullanmayı seviyorum. O yüzden English Home'da çok uygundu bence fiyatları. Bunların nakitte 49 diyor ama %20 indirim daha oluyordu. Böyle gri aldım çünkü benim gri yemek takımım var. Geçen de kullanmıştım, hatta çok beğenmiştiniz. O zaman da sormuştunuz. Bunların hepsini English Home'dan aldım. Böyle mavi aldım çünkü mavi günlük yemek takımım var. İşte bunun fiyatı çok uygunmuş. 29 TL'miş. Artı %20 indirim daha uygulanıyor. Böyle çok tatlı değil mi? Böyle kahve peçetelerinin yanına da koyabilirim. Ne bileyim yemeğin yanında. Ay aşırı tatlı. Vallahi çok tatlı. O yüzden 2 tane aldım. Galiba içerisinde hepsinin 20 tane var. Fazla olan var mı?
Bu da 20 diyor. O da 20 diyor. Bir de böyle geyikli aldım. Ben geyik çok severim. Bilirsiniz. O yüzden hem rengi çok hoşuma gitti. Hem de geyikli aldım. Bambularla falan ne bileyim böyle ahşap ürünlerle çok güzel olur dedim. Daha sonra English Home'dan şöyle bir oda kokusu aldım. Bunu çok seviyordum. Bunun normalde şu şekilde olanları da var. Ama evimin her yerinde banyoya kadar böyle kokular var zaten. O yüzden dedim ki böyle sıkmalı olsun. En azından misafir falan gelmeden önce pıs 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 odalara sıkarız. Ama bir de şey almıştım English Home'dan. Dolap kokuları. Bak mükemmel kızlar. Alın. Gerçekten alın bu arada. Şu an burada yok çünkü astım. Ayakkabılımı astım. Ayakkabının içi mükemmel kokuyor. Yorganlarımın onların arasına astım. Böyle bütün yorganlarımın, yastıklarımın her şeyin arasına astım. Yani o tarz dolabın arasına astım. Çok güzel kokuyor. Ki Samet bile bunun farkında. Şöyle Samet'in kıyafetinin arasına da astım. Ya lavanta sabun kokusu astım. Tam hatırlamıyorum. Çeşitleri bayağı var. Çok güzel kokuyor. Oraya da astım. Kendi kıyafetime de astım. Yani böyle çoğu yere astım. Çok güzel kokuyor. Sadece English Home'da var mı bilmiyorum. Çoğu yerde vardır bence. Ama ben English Home'da gördüm. Mükemmel ve indirimde kesinlikle alın. Koku bayağı bir kalıyor. Ben bunu yeni keşfettim. Şey diyormuşum. Köylü Kemal. Köylünün başkanı Kemal. Haklı olarak. Ben daha yeni keşfettim. Kocaman kremler aldım. Bunlar yedekli ürünler zaten. Kaldıracağım. Full bakım. Makyaj yok neredeyse. Gül suyu çok seviyorum biliyorsunuz. Yine aynı şekilde. Bunlar da yedekli. Bu bir tane kremi açmıştım. Bakayım. Evet bu kremi açmışım. Okey. Sonra her zaman uygunsa eğer böyle pamuk alıyorum. Çünkü seviyorum. Bu arada fiyatlarını hatırlamıyorum ki fiyatları şu an aynı fiyat asla değil. Her zaman söylüyorum ve sürekli söylüyorum. Bak tek makyaj belki 1-2 tane bu vardır. Lycat'ın bu parlak bitişli olması lazım. Aydınlık etkili spreyi, makyaj sabitleme spreyi mükemmel. Mükemmel. Alın. Bence uygun fiyatlı olarak çok çok iyi. Devam ediyorum. Şampuan ve şampuan. Bunlar da banyoya gidecek. 2 tane. Tırnak ürünü bayağı aldım bu arada biliyor musunuz? Çünkü tırnaklarım çok kötü ya. Ya rezil haldeler bu arada. Acayip kötüler. O yüzden tırnak ürünleri aldım. Törpü aldım. Bunu hiç kullanmadım. Nasıl kullanacağımı dahi bilmiyorum ama yine de aldım. Tırnak fırçası. Umarım bir işe yarar. Sonra böyle ponza taşı diye bir şey aldım. Bunu hiç kullanmadım. Arkada duşta yumuşayan deriye falan diyor ama deneyeceğim. Bunu da duşa, banyoya götürüyorum. Daha sonra tırnaktan yine devam ediyorum. Şöyle çok uygundu. Normalde bu pensler çok pahalı oluyor. Umarım işe yarar. Bu da uygun değildi ama diğerlerine göre uygundu. Çünkü normalde fiyatları hep 300'lerdeydi. Bu bir tık daha uygundu. Daha sonra saç maskesi aldım. Bu nasıl kullanılıyor ona göre koyalım. Şampuanlama sonrası nemi alınmış saça. Bu da duşa gidiyormuş. Ben normalde duşta maske kullanmam. Zaten saçlarım dökülüyor. Ama deneyelim bakalım. Bu da duşa gidecek. Daha sonra yine uygun olan bir şeydi ve bunu normalde kullanıyorum bu tarz ürünler. Böyle daha iyi olur dedim. Portakal çubuğu diye geçiyor. Tırnak itici ve çok da uygundu. O yüzden aldım. Böyle toka aldım bir tane. Onu gratisten almadım ama. Sonra bunu da gratisten almadım. Parfüm şişesi. Bunu götüreyim İstanbul'a tedavi. Bende şu an parfüm yok. Almadım, bitirmedim parfüm. Başka parfümler var. Bunun Seda bayağı parfüm almış. O yüzden ondan birazcık pıs pıs alabilirim. Daha sonra günlük kullanırım diye çok uygun diğerlerine göre Biolus'in Curlet'ini aldım. Bir de saç spreyi aldım. Bioxy'nin bu keratinini aldım saç uçları için. Bu kadar. Ay çok ya. Üzerinde hırka vardı. Bu arada size söylemeyi unuttum. Biz yola çıktık. İstanbul'a gidiyoruz. Ben size gece şeyden bahsetmiştim. Bu eşyaları gösterirken Samet'e kıyamadım. İşte saati 6'ya çekmedim ya. Saati biz 7. Neye gidiyorsun? Gir aynen. Daha böyle gideriz. Saati ben 7'ye çektim. Yani şöyle Samet baktım 6'da uyuyor. Dedim neyse hadi bir saat daha uyusun. Sonra da İzmir trafiğinde yakalandık mı? Bayağı bir tık bir geç. Bir tık değil hayatım. Saat 9.30 muydu neydi? Anca yola çıkabildik. Evet doğru diyor. Ama bu bizlik bir şey değil. Yani sadece evden değil. Acelemiz yoktu öyle aman aman. Evet ama evden hızlı çıktık gayet. Sen duşmuş aldın. Tamam ama işte o Alsancak. Evet, çünkü annemlere bomba falan vesaire aldık. Öyle yoldayız, İzmir'e gidiyoruz. Sözde annemlere sürpriz olacaktı ya, sürpriz olmadı. Çünkü hepsi biliyor artık. Benim baldızım var bir tane. Seda'dan bahsediyor. Her şeyi söylemiş. Olsun. Vatan haini.
Şey. Var bir tane dede. Nereye gidiyorsun? Benzinlik karşısı. Ha, okey. Abi gidelim. Git ha. Ne ısmarlayayım sana? Ben white chocolate Grand Mocha alayım. Grand Mocha. Allah seni kahretmesin. Köylü Kemal. White chocolate mocha grand. Grande boy. Neyse ben de çok bilmiyordum zaten. Bu arada cidden bir şey içmeyecek misin? Aa, çok sıcak çünkü. Normal sıcak içerim, daha hiç içemem. Çok sıcak. Buraya kadar soğuktu. Üzerimde ceket vardı. Ama Bursa gerçekten sıcak. Bir de hayatım o sabahtı şimdi. Belki de ama sıcak yani. Bir de biz hep kalın getirdik. İnşallah İstanbul böyle değildir. A few moments later. Ufacık böyle küçücük bir makyaj yaptım arabada. Şimdi kendime gelmem gerekiyor. Annemle yanına gidiyoruz. Çok az kaldı. Ya aşırı az kaldı. Çok Saat mutluyum. Fatih Sultan Mehmet. Devam. Şarkı bitti. Arkaya bitirdim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Aynı giymişiz yani. Annemler bile diyecek. Sen yine de beni unutmaman oluyor boş. Gelip bütün hayaller gözlerim var. Şimdi Sedoş gelecek. Ufak bir işimiz var. Ondan sonra eve gideceğiz zaten. Geldik sayılır. Seda'nın gelmesi için müzik ayarladım. Yaklaşınca açacağım. Tam dibine gelince. Etmeden bir şey çıktı kelime etmeden de çıktım. Dikkat et güzel düşmeden yürü. Aman güzel yavaş yürü. Canım canım. Şu an tam takım olarak AVM'ye Çalma gidiyoruz. listeleri. Evet, Elvan'a gideceğiz. Elvan'a mı diyelim? Elvan'a? Fabrika. İşte fabrika satış yeri varmış. Ha, o Elvan'ı yeri miymiş orası? Aynen. Sen niye gözlüğünü çıkarttın? Ha? Dur, tak gözlüğünü tak. Niye çıkarttın? Yarın gidiyorum anne. Geldim gidiyorum. Bak Seda bana al. Dur. Gel. O çikolatalardan da bulayım. Çikolatalar ileride. Evet, onlardan kes. Aa, bunun paketleri de varmış. Hangisi? Açık mı almadın? Dolapta soğuk vardı. İstersen. Seda Dora tabii yine bizden ayrı bir alemde ve çok mutlu. Çekemedim çünkü full evdeydik, full yedik. Full yedik içtik, yemek çay yiyip. O yüzden vakit ailemle geçirmek istedik. Dışarı çıkmadık ama yine eve gideceğiz, evde oturacağız çünkü yarın çıkıyoruz. Zaten mutluyum. Öyleyse yarış... Ne var? Ben gidiyorum. Bak yanaklarım hala kıpkırmızı. Hadi. Bak sana pasta yaptım. Hasta. 2 saate. 2 gündür bu kutu burada bekliyor. Vallahi sonra paramıza yazık olacak. Ay, çamaşırlar da her yerde. Ay ben hasta olmayayım. Ağlayacağım sinirden. Şömine geldi. Burada. Çevresi de galiba buradaki.
Ama biz hala açamadık. Yani umarım bir sıkıntı olmaz. Çünkü az para vermedik ve bu yüzden hastayız ama yine de açmamız lazım. Çok korkuyorum. İnşallah olmaz. Tamam yere bırak, sürükleyelim. Oraya kadar taşır mı? Var kızım ben açıldı. Tamam dursun. Tahtalar mı? Evet. Pis değil bu. Rengi yedik. Nasıl? Acaba o neresi? Bak bu önleri tamam duruyor. Belki o arkasıdır. Bu nasıl ya? Niye o kadar uzun? Ay, evin her şeyi kendimiz kurduk. Farkında mısın? Evlendikten sonra her şeyi kendimiz yaptık. O ne ki acaba ya? Çok büyük bir şey o. Öyle bir şey var mı ki? 5 numaralı parça. Ya da 1. İkinci adım 3 numaralı parçayı 5. parçaya vidalayınız. Buraya koyacağız üçü. Ondan sonra karşısına da... Şimdi doğru mu? Ay. Evet. Allah Allah. O alt mı yani? Evet. Hayır ya. Hayatım o alt. Ayağımda al. Aa böyle olacak o zaman. Yani böyle. İşte Tamam. Bununla hangisi 3 hangisi 5 işte onları ayarlayalım. Köşeleri hangisi? budur yani. Ha, tamam, bu hangi Altı. köşe? Şuranındır belki. İşte. Bak Evet, bakayım. bu böyledir buraya bakacağı için. Bu buraya. Vay çok güzel. Ha, vidalaması da çok basit lan bunlar. Bu da oturacak. Ama ilk onun içine mi koyacağız? Hayatım sen bir oturturalım. Telefon nerede? Tamam. En sonunda bir çömleği koyun diyor hayatım. QR kodu okutarak ürün kurulu videosunu izleyebilirsiniz diyor. Ya çok güzel. Çek. Şimdi getir bakalım. Heh, yes. Evet. Allah'ım. Böyle mi? Evet. Camı çıkartmanın ne manası vardı ben onu anlamadım. Hayatım bunu buraya montelemek için olabilir mi? Ya bununla zor. Orada öyle mi diyordu montunu mu yazıyordu? Evet. Bak bunu şuradan söküyorsun bak bana bak. Buradan söküyorsun bu cıvatayı. Buraya montalıyorsun. Camı da üstüne oturtturuyorsun. Altları da var. Finito. 4 Hayır, tane sen- mi var? Hayır, sadece 2 tane. Yanlardan kıskaçlıydı değil mi? Şurada. Bir saniye. Şunu bakalım. Buraya sokuyorum, bu taraf atlıyor. Olmadı mı? Eline dikkat et. Senin ne olmadı? Bitti. Dur aşkım şu altlardan it. Oradan çekme. Bas bakayım. Ya bak. Allah çok heyecanlandım. Şey var. Çalışmıyor mu? Evet, sıcaklığını ayarlıyorsun şu anda. Başka bir şey olamaz mı bu? Hayatım sıcaklığı derece arttırdın. İşte bak 23'e getirdin. Onu nasıl seçtin? Şu renk ayarından da O parlaklık. evet, Çok iyi lan. ama ama ayarlarına bakalım yine. Ufaktan makyaj yapacağım. İki şekilde çok mutluyum. Birincisi yeğenim oldu. Bugün az önce 1 saat içerisinde falan ablamın kızı doğdu. O yüzden çok çok mutluyum. Ama bir yandan mutsuzum çünkü yanında olmayı çok isterdim. Olamadım. Yani ben kendim olmak istemedim. Çünkü benim ilk evlilik sürecimde ilk doğum günüm ve bu yüzden
İlk doğum günümde direkt İstanbul'a gitmem doğru olmaz. Bir türlü yeğenimle aynı gün doğdum. Yani şaka gibi, o kadar mutluyum ki. Yerde oturup yani bu ışıkla makyaj yapmayı çok seviyorum. Hem makyaj yapıyorum hem bir şeyler izliyorum. Şimdi hızlıca yapalım. Konuşalım. Havoş ne yapıyorsun, neler oluyor, neler yapıyorsun diyenlere. Dün özellikle, dünden başlayayım en yakın zamandan. Dün doğum günüme nasıl girdim biliyor musunuz? Arabada kusarak. Diyeceksiniz ki Havva sen geçenlerde hastayım diye story atmıştın. Çünkü geçenlerde diyorum birkaç hafta önceydi. Birkaç hafta önce 10 günlük bir hastalık geçirdim. Çok kötüydü. Yataktan kalkamıyordum. Yani sürekli gidiyorum, iğne oluyorum, ilaç içiyorum. İlaç içmiyordum aslında, yalan olmasın. Yazlarımı içmemiştim. Cildim şu an o kadar kötü ki böyle gözeneklerim çok büyük. Her yerimde sivilceler var. Ne serum, ne bakım, ne başka bir şey. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir düzen yok. Hani sadece benim yeme içme, uyku düzensizliğimin dışında hayatım komple düzensiz. Ben hep diyordum ki evlenince hayatım daha düzenli olacak ve bunu hep Seda'ya da söylüyordum. Diyordum işte daha rahat olacağım, daha düzenli olacak, her şey daha güzel olacak. Olmadı. Bunu söyleyeyim ilk dedim. Yani cilt bakımı falan çekebilmem için benim bir kendi cildimi toparlamam lazım. O yüzden çekemem, zaten hali ortada. Yani gerçekten çok çok kötü. Her yerim sivilceli. Ama düzelteceğim çünkü bunun sebebi şu. Şundan dolayı söylüyorum. Asla sadece cilt bakımları işe yaramaz bu arada. Asla. Kendimle ilgilenmek istiyorum. İşimle ilgilenmek istiyorum. Çünkü öyle yani. Aslında çünküsü mümküsü yok. Artı yeme içmem. Yağlı, full fast food, full abur cuburlar. Hiç dengeli beslendiğimi hatırlamıyorum. Şöyle mesela geçenlerde örneğin kahvaltı hazırladım. Avokadolar falan filan. Akşamında hop makarnalar, yağlı yemekler. Yani hep böyle geçiyor günüm bu arada. Yeme içme de çok önemli cilt bakımında. Gerçekten yeme içme aşırı önemli. Ve bizim en büyük sorunumuz, ben sana Samet'e söyledim bunu artık. Samet'in geç gelmesi. Ben akşam yemeklerini zaten ben gündüz yiyorum bol bol. Canım sıkılıyor ister istemez sadece evde olduğumda. Kahvemin yanına kesin bir şeyleri yiyorum. Artı Samet bir de geç geliyor. Mesela saat gece 10'da geliyor. 9'da falan geliyor. 11'de geliyor. 12'de geliyor. Gece bu arada. İster istemez o saatte yiyoruz. Ben o saatte yiyorum. Evde ondan sonra çay faslımız ya da kahve faslımız ya da ne bileyim içecek faslımız var. Film izleme var. Bir dakika. Televizyonu kapatayım zaten. Belli ki konuşacağız en azından. Hem benim de içim biraz rahat eder. Çünkü bu şekilde geçmişi konuşup geride bırakırsak yeni videolara ya da yeni düzene dönebiliriz diye düşünüyorum. Ben video çekince gaza da geliyorum birazcık. Yani hem sizi belki gaza getiriyor olabilirim ama inanın ben de gaza geliyorum. İşte bir şeyleri yapmak için, düzenli olması için. Bugün hariç, bugün doğum günüm ama burada butter bronzer kullanıyorum. Çok seviyorum dibini. Görmüşüm. Samet'in bir planı var mı bilmiyorum bugün için. Ne yapacağız? Çok da bir şey istemiyorum çünkü. Pek de iyi değilim. O yüzden istemiyorum. Tabii arayayım ya. Bakayım ne istiyor. Akşam yemeği falan bir şey yapayım mı? Bir şeyler yapacak mıyız? Yani iki konuya da değinmek istiyorum. Hazır makyajım da bitecek. Birincisi de ev turu. Ev turunu çekmeyi şu an düşünmüyorum. Hatta bir uzun bir süre düşünmüyorum. Neden dersiniz? Bugün geldiğimizde küçük odayı size benim çalışma odamı zaten göstereceğim. Orada benim istediğim hiçbir şey yok. Ki biz zaten şöyle söyleyeyim. Evlendikten sonra evin genel olarak büyük eşyaların hepsini aldık. Ne bileyim beyaz eşyaları alındı. Koltuklar alındı. Bizim almamız gereken benim çeyizler vesaire aldım ettim. Ama biz mesela evimizde hiçbir dekorasyon ürünü ya da herhangi başka bir şey almamışız. Yani evin aslında şu an eksikleri çok fazla var. Ve benim işte yapmak istediğim çok şey var. Ve bu yüzden böyle dümdüz boş halini size çekmek istemiyorum. Yani şöyle. Yani işte bu ev turu deyip istemediğim bir şekilde çekmek istemiyorum. Yani evi istediğim gibi yapayım. Zaten kesin çekeceğim. Ama şu sıralar değil. Zaten ben size bu süreçteki ne kadar geç de olsa ne bileyim evin düzeni olsun, boş hallerin olsun çoğu şeyini atmaya çalıştım. Maskaramı da süreyim. Bir de ikinci konuya gelirsek evlilik konusu. Evlilik nasıl gidiyor? Evlilik genel olarak kendi içerisine baktığımda güzel gidiyor. Ayaklarım uyuştu. Sadece ailemi çok çok özlüyorum. Kanalıma artık önem vermek istiyorum. Hayatıma önem vermek istiyorum. Yememe, içmeme, spora, kendime en başında gerçekten önem vermek istiyorum. Böyle karşılaşıyoruz sizinle. Bazı şeyleri söylüyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. En basitinden bir şey mesela anlatayım. Yeşim'le çalıştığı yerde bir hanımefendi varmış. Daha karşılaşamadık. İnşallah bir gün Yeşim söyledi yani. Bir gün oturalım kahve içelim falan dedi. Havva abla işte çok istiyormuş falan. Neyse mesela yanlış bilmiyorsam ya da yanlış biliyorsam kusura bakma özür dilerim. Ben öyle hatırlıyorum. Çok unutkan biriyimdir. Yeşim dedi ki tamam abla dedi hazırlanıyormuş.
galiba kilo veremiyormuş. Hatta şey dedim, bak ne güzel o kilo vermiş, ben aksine tekrar kilo aldım dedim. Hani benim dediğimi yapın ama yaptığımı yapmayın hesabı. Neyse işte polikistik overden bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir sorunum vardı işte bu regle olmama düzeniyle ilgili. Sonra o da öyle bir şeyle karşılaşmış. Doktora falan gitmiş. İşte hava sayesinde ben de öğrendim. Yoksa hiç bilmiyordum, etmiyordum. İşte gittim, öğrendim, ettim, kilo vermeyi falan. Uğraştım, çabaladım, havayla birlikte yaptım falan demiş. Çok mutlu oldum. Yani burada olmanın sadece işte aman bu ürünü alın, bu güzel deyip de tabii ki bu da çok güzel bir şey. Çünkü ben de izliyorum ve beğendikleri bir şeyleri alıyorum ve kullanırken ya da yaparken ya da herhangi başka şey mutlu oluyorum. Ama böyle ufak tefek şeylerde bile yani güzel ki mesela bunları siz de bana söylediniz bazı şeyleri. Ben de gittim ona göre doktora bazı konularda. Yani birbirimize faydamızın olması benim çok hoşuma gidiyor. Öyle bunu duyunca da mesela kendime şey dedim. Bak Hanva dedim. Düzenli yapmıyorsun ama aslında yapsan hem kendine faydası var. Her konuda bu arada. Sadece ekonomik anlamda, para kazanmam anlamında değil. Sizin bana verdiğiniz öneriler ya da benim size verdiğim öneriler çok güzel, çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle inşallah bu yıl çok güzel geçer. Böyle birlikte zamanımız olur. Ben kendimi size tanıtırım. Sizinle dolu dolu zamanlar geçiririm. Hayatımla ilgili bir şeyler paylaşabilirim. Neler olacak, neler bitecek. Göreceğiz. Çok konuştum. Ama konuşmayı da istemişim. Çok dolmuşum. Şimdi bir daha Samet'i arayayım, evden çıkalım ondan sonra. Rujumu süreyim bir yandan da. Bu Emily'nin 203. Çok güzel. Bunu alın. Bitmiş bile. Ucu açamam lazım. Efendim? Ne yapıyorsun? Valla garaja gitmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Neden? İlçi indirdim. Başka da iş yok. Aa, ben de evden çıkacağım şimdi. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Muhasebeye gideceğim ya. Gelince ne yemek yapayım diyecektim. Neden yemek yapacaksın ki? Yapmayayım mı? Önemli bir şey mi var? Bence yapma. Yine de sen bilirsin. Aa, benim kocam yemeksiz mi kalsın? Yo, bugün kahvaltısızdım. Yemeği de ben ısmarlayayım bugün. Yap. Normalde kahvaltısıydı. Hastaydım biliyorsun ama. Nasıl kustum ama. Bir de utanmadan kusmuma bakıyorsun. Neden diye. İşte bu aşktan kızım yok ya. Hangi insan İngilizlerin kusmunu koklar lan? Niye bakıyorsun be? Bu arada yeni mi olmuş Samet? Benle aynı gün doğdu. Birazdan Ümit abi falan da ararım ya. Olur, annemi de arayabilirsin. Annem yanında. Tamam. Dağınıklığını görmezsek biz çıkıyoruz. Sözde en son muhasebeye gidiyordum ama gidemedim. Çünkü Samet dedi ki aradı ben. Bu arada sen bugün ne mi geldin özel yoksa işini mi erken bitirdin? Hı? Bugün özel mi bitti yoksa iş mi erken bitti? İkisi de birden. Bunları al. Al sen bunları ikisini. İşte öyle muhasebeye gidecektim. Sen git ayakkabını giy, ben giydim zaten ayağımda. Muhasebeye gidecektim. Samet aradı geliyorum dedi, gidemedim o yüzden artık yarın gideceğim. Şimdi çıkıyoruz, yemeğe gidiyoruz. Doğum günüsü yemeği. Yeğenim de doğdu maşallah, çok tatlı. Böyle bunları giydim bu şekilde. Çıkıyorum. Acaba kocam ne aldı? Neyse, yemeğe gidiyoruz. Giydin mi? Tamam, hadi çıkalım. Niye sırıtıyorsun? Ay, bir şey gördüm. Bir kedi gördüm galiba. Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep Arkadaki restoranlardaydık, yedik, içtik. Şimdi gidiyoruz. Burada çok güzel gerçekten ama çok korkuyorum çünkü ayakkabım düz. Ve aşağı size göstereyim mi? Şöyle bir aşağı doğru yokuş var. Gındırlana gındırlana. Hayır, gındırlanmıyoruz. Dikkatli yürüyorum. Ama ayakkabımın altı düz babet tarzı olduğu için topuklu. O da çok hafif topuk böyle. Çok güzel. Görüyor musun? Minnacık çanta. Geçen Instagram'da paylaştım. Küçücük içinde neler var. İçinde birden yok. Gerçekten ben bile şaşırıyorum o çantayı takınca. İlk anladım ki hiçbir şey sığmaz herhalde. Her şeyi koyuyorum. Kapatamadım. Arabada kapatırım. Gidiyoruz. Hediyemi de aldım. Çiçeğimi de aldım. Karnımı da doyurdum. Gidebiliriz. Bak o araba rengi yine. Tabii birileri evden çıkarken karısını yemeğe götürecek. Ama bilin bakalım neyi unutmuş. Söylemek ister misin? Sonuçta karı kocayız. Kendimi unuttum ben. Kapı kırılıyor. Ama cüzdanını unutmuş.
Neyse. Yani bir insan nasıl unutur ya? Cüzdanı unutmuş evde. Olsun da sonuçta onun benim yok. Onun kartla ben... Onun kartla ben geçenlerde harcadım bol bol. Sıra şimdi onlaymış. Al kardeşim. Ama hayatım çantama koy. Sen de dursun bence o. Şimdi bir yere gideceğiz. Bana verme bir daha. Çantadan çıkaramam. Çantanı al o zaman. Çantamı alayım. Çantamı ver. Makyajımı yapacağım. Şu minnacık çanta her şey var. Çantamda ne var? Üçünleri yorlar. Papatyalar gibi narin. Ve de kurak bir çöldeki mehtap. Yani müzik seven birine de kesinlikle ol. Gel bir tane daha. Gel. Neden? Gel yanaktan. Hayatım hayır. Ne? Kameralara oynuyor diyorlar sonra benim adamım. Yalan söylüyor ya. Sırf böyle de gülüyor ya. Çok birazcık geriden geliyor bu konulardan bence. Biz yemekten sonra AVM'ye geldik ve tabii ki de nereye gideceğiz? Yerim olduğu için. İyi bir bak. Ebebe'ye gidiyoruz. Yapıştır. Öyle şunun çoraplarına bak. Minnak yeni çorapları. Hele bir de şu var. Bakalım amca. Cumhuriyet'e bakacak. Bu da ağrı. Aşkım bir saniye çek. Bir dakika. Kartını attık, değişim kartını. Bilmiyorum ben çalmadım senden. Ben de çalmadım ki. Bunun içine atalım direkt çünkü bu değişse bunu değiştirir bir. Yani aynısı varsa eğer. Nasıl ya? Tamam çıkalım. Ben sana çantama koyayım mı? Kadın dedim yani. Samet cüzdanını evde unuttu diye. Sen tut. Benim kartı da arabada unut. Allah'tan iki tane kart var gerçekten. Yani yanmıştık. Bir daha da arabaya gitmeye üşendik. Şimdi kendime bir şey alsam nasıl alacağım ben? Doğum günü hediyesi olarak. Neyse burası Westpark mıydı? Westpark. Burada Portland da var biliyor musun? Portland. Evet, artık her yerde bir Portland karşımıza çıkıyordu kardeşim. Her yerde yok ki be. Birkaç yerde var. Gittiğimiz her yerde var. Tabii birkaç yerde var. Çünkü çok az AVM var. Bak böyle. Çok çirkiniz ya. Allah affetsin. Nasıl gıdığım çıkmışsa benim kamerayla hiç böyle gıdığım çıkmıyordu yıllardır. Ay kilo vermek lazım. Allah'a vermek lazım kızlar. Kendi adıma. Kartım yok ya. Allah'ım saçıma bakın. Şeye benzemiş. Ne vardı bir tane tavus kuşu muydu? Ne kuşuydu o? Çok kötü. Yani idare eder şu an. Kahvenin tadına bakayım. Güzel gibi. Bugün havayı sıcak gördüm. Bildiğiniz hava böyle Mayıs sonu Haziran gibi. Millet kısa kolluylaydı. Kahvemi aldım. Şu an şu ışığı görüyor musunuz? Aslında bir yarım saat önce gelseydik çok daha iyiydi. Neden biliyor musunuz? Göstereceğim. Ama bununla belli, kamerayla nedense belli olmuyor. Yani çoktan batmış. Çamaşırlar var böyle buralarda full. Bence İzmir'in güzel yanlarından birisi böyle her tarafının dağlık alan olması. Muhasebeye dün gitmemiştim biliyorsunuz. Şu kahvemi de götüreyim bir yandan konuşuruz. Muhasebeye dün gitmemiştim. Sabah erkenden böyle kalktım işlerimi hallettim. Muhasebeye gittim. Muhasebe işlerimi hallettim. Şu odayı görüyor musunuz? Bu oda boş sayılır. Mesela bu masayı daha yeni aldık. Birlikte kurduk evet ama yani bu oda gerçekten boş sayılır. Mesela buralar bomboş. Buraya mesela divan düşünüyoruz Ikea'dan. Askılığı daha yeni aldık. Onu buraları bir yere yapacağım. Ne bileyim kombi videoları çekerim ve sonra bu odanın çoğu aksesuarı gold, beyaz ve gri üzerine. İşte bu gold detay
detaylara uyumlu olsun diye bu şekilde aldım. Yani bu oda daha tamam değil. Diğer odaların da bazıları tamam değil. Mesela tuvalet, banyo için dekorasyon ürünleri almak istiyorum. Raf almak istiyorum. Onlar da tamam değil. Yani bu yüzden çekmiyorum. Mesela diğer küçük tuvaletimiz hiç tamam değil. Lavabosu falan hiçbir şey yok oranın. Yani o yüzden çekmiyorum. Biliyorsunuz ben uzaktaydım. Yani çoğu konuda uzaktaydım ve bir şeyleri uzaktan halletmeye çalıştım. Mesela bu mutfak dolabının kapaklarını, raflarını gidip mesela kendim beğendim, kendim seçtim. Ama mesela mermeri beğenmedim ama Allah'tan mermeri güzel çıktı. O yüzden beğeniyorum. Ara taşını ben kendim beğendim. Bir tek evimle ilgili belki videoyu çekmeyi, hani eşyaları tamamlasam bile ev turu çekmeyi neden çekmem ya da neden çekmem biliyor musunuz? Evin duvar rengi. Yani şöyle, ben salonun rengini çok beğeniyorum. Beige, tam istediğim tonlarda. Uyumları da çok güzel. Salonda almak istediğim birkaç bir şey var. Ne bileyim, lambader var. Sonra o çıtalı kısma tablo almak istiyorum. Sonra aplik almak istiyoruz. Yani eksikler var ve bu yüzden tamamladıktan sonra çekmek istiyorum. Neyse, konudan konuya atlıyorum hep sürekli ama o kadar çok anlatmak istediğim şey var ki gerçekten çok fazla şey var. Bu boya, ben aslında böyle bir gri istemiyordum ama yapıldıktan sonra da bir şey diyemezdim. İstesem değiştirirlerdi. Gerçekten yalan söylemek istemiyorum. Kesin değiştirirlerdi. Çünkü kimsenin suçu değil yani, ne Samet'in ne Samet'in ailesinin değil. Bana gösterilen katalogda ben bunu seçtim. Uzaktaydım, fotoğraftan seçtim. Ama hiç böyle hayal etmemiştim. Yani benim istediğim açık gri. Böyle beyaza yakın gibi böyle bir açık gri yani. Alt tonu asla böyle değildi ama sonra o an evet dedim, tamam, ama yani imkanım olursa yazın kesinlikle değiştirmek istiyorum. Çünkü yani hiç beğenmiyorum biliyor musunuz? Yani hiç beğenmiyorum. Bazen böyle oturuyorum, bakıyorum. Mutsuz hissediyorum. Gerçekten mutsuz hissediyorum. Hani tabii ki de şükürler olsun. Yani böyle dediğim için farklı düşünen de olacak ama hayır yani. Sadece böyle hayal etmemiştim. Ve böyle olduğu için de bazen bakıyorum, diyorum ki perdem ne güzel. Çok güzel gri ama yanındaki böyle hiç o griye uymuyor diyorum. Yani baktığınızda da anlarsınız. Hani ne güzel diyorum. Ya da diyorum ne dolap ne güzel. Mutfak dolapları, kulpları, her şey çok güzel diyorum ama diyorum bu olmamış. Mesela yatak odası da öyle. Çok güzel. Tam böyle bembeyaz. Her şey beyaz ama duvar boyası istediğim gibi olsaydı ay mükemmel olabilirdi ama değil. Yani değil. Böyle sinir krizi geçiyorum. Neyse, suyu dolduralım. Şu dağınık odayı toparlayalım. Bak ne kadar güzel duruyor arka plan. Perdeler, dolaplar. Beyaz. Güzel ama duvar boyası. Yani çok mutsuzum o yüzden. Yani mesela ne kadar güzel duruyor bu oda. Renk uyumları. Çok güzel. Mesela bu perdeyi böyle L yaptırdık. Ben bu tarz istemiyordum da. Ama o an gelin olduğum için böyle olması gerekiyormuş. Çünkü ben zaten var evde çok perde, çok halıdan nefret ediyorum. Ama o an böyle olması gerekiyordu. Sonra geçen gün kayınvalidem dedi ki istersen gel bunu böyle kestirelim dedi. Ay dünyalar benim oldu. Dedim evet yani kestirelim. Çünkü hiç benlik değil. Ben mesela yatak örtülerini de çok uzun süre kullanmadım. Yani mesela ben de aldım böyle şaşalı sadrazama uygun şeyler, padişahlar uygun şeyler. Ama kullanmadım. Sonra mesela kayınvalidem de öyle aldı. Onunla da kullanmadım. Bir süre kullandım, sonra bıraktım. Mesela şu an kullandım yatak örtüm. Ne kadar güzel. Bak burada bir ton ilaç var. Ne kadar güzel. Bak sade bebek gibi yatak örtüsü. Aslında bu masanın içerisi bir tık düzenli diye biliyorum. Evet mesela ben bunu zaten çoktan düzenlemiştim. İşte süngerlerimi falan filan buraya koydum. Ne bileyim fondötenlerdir, bronzerlerdir, allık, highlighter, kapatıcılar falan filan böyle bronzer allık yine bu sıralarda. Burada da işte kulak çubuğu, pamuk ve tokalar var. O an lazım olur makyaj yaparım diye. Burası aslında düzenli. İlk işim bunu yapmak olacak. Bunun rengi, sonra avizenin rengi ve aynanın rengi birebir aynı. Tornavidaya gerek yokmuş aslında. Ben getirdim ama içinde zaten şöyle çevirmek için bir Tamam. Oldu. Bunlara uyumlu şöyle askılar aldım. Ay o kadar güzel ki. Böyle 24 tane mi 20 tane mi ne? Çok güzel ama. Gerçekten. Çok güzel. Böyle dursun. Mesela bu dolabın kuplarını değiştirmeyi düşünüyorum. Şuradaki bizim eski evdeki dolabın. Bu böyle kalsın burada.
Şimdi şu çekmeceyi bir açayım. Bu bronzer'ı mesela buraya alalım. Bu highlighter çok güzel. Bunu Seda'dan çaldım. Seda dedim o benim olsun. O da al dedi. O yüzden Seda'dan aldım hemen. Getirdim buraya. Güzel tokalarım da burada duruyor. Kullanmak için. Kapatıcım. O da burada. Bak mesela tekrar size bahsetmiştim bundan birkaç videomda. Tekrar böyle alıyorum. Duruyor buraya dek. Çünkü çok güzel. Hayır sakın bozulmayın. O da orada duruyor. Salondan sehpa getirdim. Çünkü sehpa yok burada. İşte o yüzden pasta almasını dedim. Şimdi mesela bu pastayı ne kadar yersek yedik yoksa çok. Bu pasta duruyor daha. Servis konusunda berbat bir insanım bu arada. Yani asla servis yapamıyorum. Kumanda da yanında dursun. Son olarak mumları yakacağım. Bu mumları da Ikea'dan almıştım. Mumlu da tabii de Trendyol'dan. Böyle güzel duruyorlar. Televizyonu açalım. Tamam, ışığı da söndürüyorum. Kendime güzel bir ortam hazırladım en azından. Diziyi de açayım. Razı falan değil mi? Tamam. Gerekiyorsa bu işi de yapalım yani yapsın gitsin umurumda değil. Dur, sen bu konuyu hiç kızla konuştun mu? Bak. Struggling, bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.